Langa kanti njani? Langa uzovumela uDesmond akudlwengule langa lo muntu ngawumbulele langa. Yeah? Ucima kwayimnani ngoba ekudlwengula langa. Elanga. Yo langa diphendule langa. Yeah? AngoDesmond mina langa. Bulala inja langa. Langa mbulale Desmond kwenzela bazophila kakuhle. Ufuna phila kakuhle langa. Ucima kunani ukuphila nalento uba wena odlwengula. Elanga. Sunbaba. Zokwenza ntoni la? Sunbaba. Zokwenza ntoni? AngoDesmond. Sunbaba. AngoDesmond. Yeah. Hamba. Yenza lento ufuna yenza kuDesmond. Yenza pha kumla kuba wena uqheliwe masudlwengulwa. Nyani ngentombi kwaye usisimangisa usixele yonke into ngawe. Kanixelele after ubuye kulaa bhuti wenze njani? Uyephi kwathini? Benami bendihlala, then I met some friends, then ke ndafind out into yoba i-environment ayikho right, especially for umntana. Then ndaqonda mandibuyele apha. Yes, you made the right choice. Hey guys, I have one thing. Sunday, Kimbolisa. Bonus. Mune apha imisiso okanye udlula. Awulahlekanga kodwa singakwazi nokunceda apha. Kulungile ke xa ungafuna ukuthetha nam ndingakwazi ukudibanisa nomntu onokwazi ukuthetha naye oyifundeleyo lento. Kodwa ke ndizakudinga uqale usayine apha. Khona nje amaphetshana ezafika ona ekufuneka ufake iinkcukacha zakho. Ndizadinga nje ufake ii-details zakho wena, igama, ifani, inombolo, idilesi. I don't know, I'm not sure, Andreas. Okay, Mama. Hello. Ya langa. Ahopa unilibelanga. Bucima nizokufumana ba uphi. Uthe unenza igeza lika nocontract nje. Uthe unenza iqaba nje langa. Bucima uzakubaleka uphelele phi. Mamela lapha ke sisi. Ndinika 24 hours uba ube lapha. Or else ndizawuzapha. Xhaxha. Ndicande phambi kwabantu uhlala nabo apho. Ndithatha umntanami. Hope unilibelanga iba njani xa ndiligeza. Kwaye ndiyathemba awufuni yenzeke loo nto langa. My life is done.
Desmond yandazi bandiphi and ungifumane. Enakho ukuqala ndibaleka endifumane. But mina I think if singafonela ifamily kunye namapolisa uDesmond akhona noyenza. Well, that's what I'm saying. Nina understand uDesmond ba ungumuntu onjani. Andimazi. So ufuna uthini ke ngoku besides into yobaleka because we won't let you uhambe apha endlini. So wena ufuna uthini ufuna sithini? Do you still remember ngeli xesha nindichazela ukuba ndohlala nomakazi wam? She's a good woman. I'm sure she'll take you in. Uba licebele right elo because mna like ndidikiwe kumane ndizula ndihambe ndihlala ngoku and phinde ndinomntana for uba ndibe ndizula nani. I promise. Trust my word. Umakazi wam is a church-going woman. I'm sure akazukuyekela phantsi. Kunganjani basifonele umalume athi fike ke uDesmond lo afike khona indoda ekhoya endlini. So when you disagree nale plan kaNolwazi? Anothanda uvumelana nayo xa ndifuna ulanga ahlala apha endlini abe strong. But asinothini ke ngoku into eqhamuke kuyo langa. But ndiyayiva ipoint kaNolwazi ndiyayiva nepoint yakho. Bekumnandi uba nawe Nolwazi, bekumnandi nyhani. It's been great to have you namhlanje. Nkosi kakhulu. Yeah, thank you very much. Ndifuna uphinde undifowunele uba ngaba uphinde unadinga into lam. It's a pity that Pamela engekho. Nakulaa ndoda yakhe ithanda kangaka. And if there are any changes, siza-update her. Nolanga uza-update her. Nkosi kakhulu by the way for namhlanje. Nkosi. Bye-bye. Bye. Bye Dario. How about we go out namhlanje? Jay, just to listen up, you know. Jay, gonna be fun. Sit down. Nolundi ntombi yam. Soncede wafika. Ndiphantsi ufela kule bhedi luphango. Hey. Bengicela nje undenzele nje into yokutya. Ukutya nje ukuthambileyo kwezigulana.
Yabona le mane ndiyitya into yona. Ivele ndizibuyele. Hayi kodwa wena ntathi uyandibhida. Ndikuthathe ngapha yawugula. Ngoba ufuna uya ekliniki. Utheni ungafuna ekliniki? Tata kutheni ungafuna uya ekliniki? Masabe siye ekliniki. Nolundi. Masiye ekliniki. Into endicela yona ntombi yami lokuba ngaba undenzele into yokutya. Hayi kuba mandiye ekliniki. Andizokwenzela into yotshana. Masabe siye ekliniki qala. Nolundi andigule ntombi yami. Akho nto ifunisa into yokuba mandiye ekliniki. Awuguli? Xa uzofila uzokwenza ntoni? Benza kuthini mna? Uzawuya ekliniki ke okanye sizawuhlala apha inyanga. Masami siye ekliniki. Masiye ekliniki. Yabona Nolundi ntombi yami. Enyanisweni nje. Ikhona nje into kumele uba ndikuxele yona uba mawuyazi. Xa andazi nokuba ngaba ke mhlawumbi yakuphatha kakuhle. Khona kubalulekile into yokuba uyazi inyaniso. Tata ungcolile. Wenze loo nto kanti? Wenze loo nto? Hayi ufanele ubani? Ntombi yami. Kodwa egqibile ndikuxelele nje inyaniso Nolundi. And then ngoku ndilapha ngokuphambi kwakho. Xa ucinga wena yintoni enokundenza ndezinto nje? Yintoni ke nyani? Subuza kum uzazi wena uba uyenziswe ntoni. Subuza kum ungayenzi nami mos ubuyenza wedwa. Ibingokukuthanda kwam nje ntombi. Ibikukuthanda kabani? Ibingumoya nje kaSathana ngendawo. Usathana wantoni? Uzenzele ngosathana. Usathana nguye ke lo ozokwenzela ukutya okanye uziphakamele wena uyozenzela. Nolundi. Uyabona kule imeko ntombi yami. Kwewedwa nje uNonhlangola. Khawenza nje indlela zokuba ngaba undidibanise noLanga. Sikwazi ukwenza uxolo. Hayi. Angendawo uzazenzela. Ithemba lam kuyo yonke lento nguwe nje ntombi yami. Uthemba ntoni? Ngoba usenza ubunethemba kuba khona mna. Asoze andikho. Hayi ndifuna ukubuyisela pha. Asandibuyise uzazenzela nento yokutya. Uzawukathulala kule bed forever. Andizokwenza uzenzela into yokutya uzokwenzelwa ndini. Umthana wakho wonke. Jonga lang, masingaqhelani va. Kunini linde wena apha? Imani. Jonga uba uzuze yitsho kwangoku, ndizotsho ndenze icebo. And kuyo yonke into yenzayo, wenze sure izinto zomntana nomntana zihamba nawe. Abelapha ecam kwakho lo mntana. Okay, Desmond, sizozenza nomntana. Ndiza kwenzela izinto lula ke. Ndizawuzapha ngokwam. Ndizanibona uba ndidlala. Akhona iduduze ngokwakho. Cela unike noba i-hour ndizokhawulezisa ndize. Yiza. Okay, 30 minutes ke ndizoboleka imali then sizokhawuleza size ndiyacela. Ndizawufika ndikhona ndinilinde ngomonde. Umnyango uthe gabala la kupholile. Ndingeka umfazi kule ndlu. Okay. Ikamva. Kunyanzeleka sihambile mntanam. Uba ndifuna ukufa.
mamela mntasekhaya na, and everything that you do, ndicela uLanga angadibani nayo le nto. Wena uthetha kule nto? Esefini qina wakhe ndiyivule mani. Hayibo. Wayazi njani iphasiwedi kuyo? Usisi kudala usebenzisa i-code A1 kuyo yonke into yakho usebenzisa i-code A1. So naqamba ndivule wethu. You know what? Funeke sifonele umalume aze apha azoyithatha le nto because uhlala kwayo apha uzayifumana. Kanye kwangumsebenzi ndiyifaka phaya. Benisuppose bani ifuna i-breakfast. Uzokwenza ntoni? Amaqanda ofuna. Right nayo. Mnandi right. Ndizawuyenza nje ipapa. Okay. Nolondi ntombi yam. Yabona ukufika kwakho phayana kwadadewethu Mama Kalanga. Ngokufikayo njengamntu bezondilanda. Emva kokuba exelele uMama Kalanga into kuba ngaba khawuleza ufike uzondilanda ndiyagula ndiphilanga. Ntombi yam, andifuna uxoka iye yandivuyisa kakhulu mna loo nto njengamzali wakho. Ewe ndayiqonda ntombi yam into kuba ngaba andikhulisanga. Mna njengamzali wakho andikwazanga uyidlala indima bekumele uba ndiyidlalile kuwe. Ntombi yam, andifuna uxoka udlale ubuntwana bakho emzalini wakho njengamntwana. Yabona obubele ondenzele kona mna andifuna uxoka abondifanelanga. Abondifanelanga ntombi yam. Endikwenzileyo khona kuLanga andifuna uxoka andazi into yokuba ngaba nam bendingenwe yintoni. Yabona le imeko ndikuyo ngoku yokugula kwam khona andifuna uxoka indivule ingqondo. Xa ikuvule ingqondo kaloku tata hamba uzibambise emapoliseni. Mhlawumbi noLanga naye angaxola. Hayi Nolondi. Yabona uxolo lona kuphela kwena nto ndiyifuna phakathi kwam noLanga. Kodwa yenye lo ithethayo uba ngaba mandihambe ndozibambisa. Ukuzibambisa kwam kufana nje nozibulala. Awuzobe uzibulala phaa phakathi etrongweni kukhona oogqirha. Mhlawumbi bangakunceda bajonge le nto nayo. Kaloku ii-symptoms zakho engathi le nto nayo engathi yi-cancer. Mhlawumbi ungabuya ubhetele. Hayi ntombi yam ayikhona. By the way bendile kumakazi Mama Kalanga. Ndifuna uyoqonda ubunyani bale nto bondixelela yona. Ndafika esithi uLanga akasahlali phayana. Bahlala kwaBhula noDesmond. Endibe nomntana. Bani umntana? Ubungayazi? Yimihlola lo ngicela yona. Ndikwenzela ukutya.
Hello. Hayi mani wena, nide nibe phi na nina? Siyeza. Ndizawude ndivukele zingqondo zami ke ngoku. Ikukhumbuza uba ndingubani. Ndiyabona ngathi undilibele ngoba ndibhenqa ngantoni. Sendilungisa umntana uredi ngoku nam ndiredi sizawuhamba ngoku siyeza hayibo. Khawulezani. Ndizawuthi ncamathe ke. Manje la mathe ungekafika apha ungabi seza. Ndizazize Sandy. Ubulanga. Akekho. Ndibona apha erumini yakhe yonke into irayithi kukliniwe. Akho ndawo mhlawumbi bethe uzaya kuyo. Waxelela mhlawumbi yo. Hayi kungathi uzoya ndawo njulanga kum. Njani ba akekho? Akangathethi into nje kumlanga. What if ubalekile? Uzobalekela ndeni besithethile naye nje izolo kakuhle. Warayithi futhi ngibone nawe. I don't think so, yes. Because mna izolo ndimbona as much as besonwabile but yena bengekho right ncam. What if nyani uhambile ke wabaleka or something? Yho. Ngizomkhangelela lahleki. Sami.
Uthi ibhegi zakhe azikho? Azikho. Hayi man, angenze njani naloo nto? Uthi akayange ekliniki or something? Uhambile ulanga ndiyale nto ndithethayo. Uhambile ulanga. Into endisho ngayo mna apha khoyo ulanga usafe. Ba. Langa, usuka phi uphula ikamva? Thetha umntana. Ulikamva akekho and apho akhoyo usafe and he's going to be taken care of. Okwangoku ndifuna uhamba ndiyolala. Taken care of ephi umntana? Khaninike ixesha makalale, acinge. Sizamnika kanjani ixesha makalale umntana singamazi uba uphethe into eyenza kule ndawo kuyo. Makathethe umntana. Thetha umntana Akekho umntana. Hayibo. Yo, guys, didikiwe. Ndidiniwe yinto kalanga. After everything esimenzele yona usenza kanje. Zinto nezazenzayo but umntana. My only concern is that umntana akekho and akachazi ba uphi umntana. Sisigezo esasenzayo langa and lento ayenzayo izo yazi ntoni? Masifonele ifamily ize akhutshe ulanga apha. Because uzaziphatha. Man khona. Uhlisa umoya. Job masijonge lento kalanga. Ulanga udala edlule ezintweni. So yenza kuba ikhona mhlawumbi noba ukhe ukwenzeke into kulanga whatever kulikanga but ikhona into behind like kuyo yonke lento. Khona into wrong ngolanga. Efuneke sijonge sinoba singxamele izinto lezi simkhupha. Othi xa simkhupha siyomthabalalisa mo. Ayisimjonge makwenzeka ntoni step by step because ngoku umuntu ashikele sithi akekho nayo omnye umuntu. And ngoba ethenga lo kaDesmond, what if uDesmond uxothile umntana or something but akho ready for uthetha. Ezibantu siyaba udlule entweni nolanga. So masimjonge makwenzeka ntoni ngolanga. And ngoku nje lelele phayana kunyanzelekile singenile samsothe naye ngoku. Into ndithethe into enzima ulanga athethe nathi bakwenzeka ntoni because sizamnceda njani engathethi bakwenzeka ntoni. Asizuvumisa kaloku bakwenzeka ntoni nathi si mna into kalanga I've had enough into kalanga because akhona endingayizamiyo for uba abe right nomntana abe right jonga ngoku phithi umntana sengekho njani uba umntana akekho uphi umntana akatsho uba uphi umntana Thimalo usakuva ne. Into emasiyenze masihambe sothela naye asixoxa uphi umntana. Ungakandi umlahlele ugqimeni umntana phaya okanye menziwe loo nto because sizawubanjwa. Woku bethunana, I do not want to be involved in into ezibe namapolisa. I know for suba ngomanyani. Sesisho just in case. Tata ngifumene ke inamba kalanga. Uhlala nabantwana ababini. So usafe apha kuhlala khona. So sizaya ke ngoku eklinik because ndikufumanele inamba kalanga. Loo nto ukuphila kwami yakufuna ukubona ni. Yafuna undibona ndiphila. Ewe because ndifuna uphinde ndibuyele kwesaa simo kuso. Nolondi ntombi yam. Yayibona le nto bendiyithetha kuwe. Yokuba ngapha ububele onabo. Ububele ondenzele bona. Andibufanelanga. Andifuna uxoka abandifanelanga. Nantsi ke ifoni. Fonile ulanga. Namba yakhe ibhalelanga ilapha. Ndiyakuthanda tata vele. Thandwa ndim ntombi yam.